Hikûmeta demkî ya Şamê nirxê kirîna genim yê li Sûriyeyê li ser asta welat diyar kir ji bo her tonekê 460 hezar hatiye diyarkirin ku cotkar û xelkê Reqa û Dêra Zorê li dijî nirxê hatî diyarkirin nerazîbûn nîşan dan û daxwaza hilweşîna wezîra aboriyê kirin. Ev kombûna xelkê Reqayê li dijî biryara kirîna genim ê ku pileya xwe yekem bi 46 hezarê lîreyê Sûriyeyê ji bo her tonekê ye. Li wir hate gotin ku ev buha ne li gorî lêçûnên bilind ên çandiniyê ye û pêdiviya cotkarên herêmê bi cih nayîne. Her weke dan zanîn ku îsal her toneke semada gihiştiye nêzî 800 dolarî lê bihayê genim ê hatiye destnîşankirin lêçûna çandin û çinînê dernaxe û xisareke mezin dide wan. Li Dêra Zorê jî bi hilgirtina simbilên genim nerazîbûnên xwe nîşan dan û daxwaza sererastkirina biryarê kirin. ابن الخطاب كان ما تعثر شاه بالعراق هو بالشام كان يشعر بها، وحكومتنا مش على بينا، جوعانين، رواتب الموظفين 5 اشهر، والحنطه والنفط تقارنون بالامارات، هذا مو عمل حكومي. الى متى الجوعانين الناس بالحاويات تاكل من الحاويات؟ وين الحكومه؟ وين عنا؟ ترد علينا. الوزير اللي حط تسعيره الحنطه هذا اضرب من ابجد يوسف، ابجد يوسف قتل 41 واحد، هذا دمر الجزيره كلياتها.